Miðvikudag á Stöðu 2. Undurfagrir og persónulegir þættir í umsjón Andreu Eiland. Að vera foreldri er dásamlega krefjandi hlutverk. Við fylgjumst með litlum og stórum fjölskyldum og skyggnumst inn í líf þeirra. Örgla svona fyrstu 5-6 mánuðina þá gekk mér svo illa að ná þessari tengingu. Og ræðum við sérfræðinga mikilvæg málefni tengt þessum dýrmætu fyrstu árum. Sterkasti huggunar þátturinn raddir foreldra. Líf dafnar. Fyrsti þáttur miðvikudag á Stöðu 2. Það Líperó sem færir þér Líf dafnar.